Ia cholko man·anina anga changsatai Isolko mitela. Aro ia angni gitalgipa video-ko nisoenggipa sakantikoba rimchaksoan baksa angni nambegipa salamko on·chenga. Salam. Angni bimung Bronson A Sangma ong·a. Na·simang BS Messenger TV-ko nisoenga. Anga na·simangna changantian ia channel-ni through Isol nambegipa kattarangko share ka·atenga aro na·simangna on·atenga. Unigimin na·simang namnikgenchim ong·ode, minggipin video-koba niksona man·a gita na·simang subscribe ka·e donatna gita man·gen ine anga aganchengna gita kusi ong·bea. Ia attamni bakoba anga dingtangmancha Isolni kattarangko na·simangna share ka·na gita nangnikenga. Skanggipa Isolni kattarangko an·ching poraie ra·chenggen. Anga ia attamni bako angni na·simangna aganatna singgipa Sastroni bakara A·bachenga odhai 3, pod 1 aro pod 2 aro pod 3 aro pod 4. Pod 1-oni pod 4-ona anga na·simang baksa chanchirimanko dakan baksa anga na·simangna share ka·aniko dakna gita nangnikenga. Indiba anga pod 1-kosan poraigen. Indiba na·simang ia odhai gimikko poraibo, ia odhai 3 gimikko poraibo, unode na·simang nambate ma·sina gita man·gen. Ia attamo angni na·simangna agana nangnikani, Saitanni Isolni manderangko dakmajona gita tarigimin strategy-ni gimin anga agana gita nangnikenga. Maina Saitanba mandeko dakmajona gita skanggipa strategy-ko tariaha. Strategy-ko tarichengisa Isolni manderangko Saitan dakmajoenga aro Isolni manderangko ga·akatna gita aro ja·gao nangatna gita man·enga ine anga skanggipa aganchengna gita namnika. Unigimin pangchakna gita an·ching Sastroni bako skanggipa poraie ra·chengna. Poraina A·bachenga odhai 3, anga pod 2 aro pod 4-ko poraiatna. Pod 2-oni pod 4-ona poraiatna. Indiba pod 1-oni bon·kamano na·simang poraibo, uno na·simang ma·sina gita man·gen. Indiba anga pangchaknasan poraiatenga. Odhai 3 pod 2-oni pod 4-ona poraiatna. Poraina, unon ua me·chik chipuko inaha. Chinga ia barini bolrangni biteko cha·na ama, indiba barini jatchio donggipa bolni biteko sijana gita na·simang uko cha·nabe aro dangdiknabe ine Isol inaha. Unon chipu me·chikko inaha, sichongmotjawa. Ia pod 1-gipao an·chingna, pod 1-gipao Adam aro Hoba chipuna aganchakaha. Ia aro ua me·chikko inahana, ia barini mamung bolni bitekoba cha·nabe ine Isol inbebeahama? Biara maiba miksonganiosa Saitanara Adam aro Hobako question ka·aha. Miksongani donga. Jedakode an·tangni tarigimin strategy-o pangchake aro uko jakkale ia Adam aro Hobako uamangko dakmajona gita man·gen. Ia miksonganiosa Saitande uno question ka·aha ine an·ching ianiko name dake chanchinigenchim ong·ode Isolni parape·aniko an·ching man·enga. Maina unon ua me·chik chipuko inahana, ia barini bolrangni biteko cha·na ama, nibo, cha·na ama. Saitan ua Hobako aganengachim aro Adam aro Hobako aganengachim. Ia barini mamung bolni bitekoba cha·nabe ine Isol inbebeahama, nibo. Da·ode, Saitanni miksonganiko an·ching uia. Mo, Saitan Adam aro Hobako Isolni champenggimin niamrangko uia. Cha·na beng·anirangko uia, pilakkon Saitande uia. Indiba, Saitan aro Isol uamangna bobil ong·achim. Uni giminsa Adam aro Hobaara Isolni manderang ong·achim. Uni gimin Isolni manderangko maikai Isol baksa bakrimaniko, Isol baksa nangrimaniko, Isol baksa relationship ong·aniko maikai separate ka·na gita man·gen, maikai chelatna gita man·gen, aro maikai Isolni bobil ong·atna gita man·gen. Ia miksongani donga. Ia miksonganiosa skanggipa Adam aro Hobako question ka·miting somoioba ua chanchianiosa question ka·aha. Ia barini bolko cha·nabe ine Isolara inbebeahama? Saitan Adam aro Hobako sing·aha. Da·ode an·ching niatna, skanggipa strategy mo, ia mingbri donga, Isolni manderangko Saitanni dakmajona tarigimin strategy mingbri donga. Ua mingbriko an·ching niatgen, indiba ia attamni bakode anga kan·dike mingsani giminsan anga aganchengna gita nangnikenga. Mingsani giminsan anga aganchenggen. Mingbri gnang, skanggipa strategy-ara togeani, tol·napani, deceiver. Gnigipaora nosto ka·ani, gimatani, destroyer. Gittamgipara an·tangan sason ka·ani, ruler, sason ka·ani. Brigipara dosiona galonani. Ia mingbriko Saitan an·tangna taria. Da·ode an·ching iano pangchake niatna. Da·ode an·ching iano nikenga, tol·napa aro togea skanggipa ong·gijako, Isolni namnikgijaniko bebe ra·atna aro ong·gijagipako bebe ra·atna Saitan tol·napaha, togeaha. Jedakode bebe ra·na man·gen, uandake togeani, tol·napanikosa skanggipa bia an·tangna strategy tariaha. Da·ode skanggipa an·ching niatna man·gen, Saitan ia strategy-ko tariani ja·mano minggipin ua target-koba donaha, nisanko donaha. Jedakode ua manderangko maidake dakmajona man·gen, maidakgipa kattachi togena man·gen, maidakgipa kattachi tol·napna gita man·gen, aro maikai bebe ra·atgen, iandakgipa nisan donga. Aro jensalo bebe ra·aha, jensalo uamangara uko bebe ra·e gisiktango chanchiengachim. Saitanni target-ara uasa. Uamangni gisikko target ka·a. Skanggipa uamangni gisikkosa rim·krepchengna gita Saitande joton ka·a. Jensalo uamangni chanchienggipa gisikko rim·krepna man·jokode, uamangara Saitanni rama gitan re·angna gita chanchiani gisikrang sokbaignok. Uamangko sason ka·na gita man·aignok. Iandakgipa target donga. Maina an·ching jeko agangenchim ong·ode, an·ching uina gita man·a. Je mandean sikal ka·engachim aro sikal ka·rongachim, indakgipa manderang je matburingkon timenga, jensalo matburing re·bagen, unon matburingko gona gita target ka·a aro nisan ka·a. Maiao gogen, maiao gode ia matburingara sigen. Maidakgipa be·enni bako gona nanga. Uko sikal ka·gipa manderang target aro nisanko donaha. Apsan dake Saitanba maidakgipa mandeni gisik aro maidakgipako dakenchim ong·ode, maidakgipa idea-ko dake uamangko dakmajogenchim ong·ode, togigenchim ong·ode, tol·napgenchim ong·ode, uamangko bebe ra·na man·gen. Indakgipa target nisan donga. Uni giminsa skanggipa mandeni gisikko target ka·a aro nisan ka·a. Jensalo Saitan ua gisikko rim·krepgen, unon mandeni chanchianira Saitan jedake an·chingko sikengachim, uandaken an·chingni chanchianirangba Saitanni miksonga gitan ong·aignok. Unode Saitan an·chingko automatically sason ka·na gita man·gen. Unon an·ching automatically Saitanni sasonni ning·o janggi tangna gita kusi ong·gen. Namnikbatgnok ine an·ching da·alo uina gita man·enga. Aro Saitanni mandeko dakmajona jakkalgipa silchidari gnang. Maina maming saloba silchidarigride kam ka·ja. Sikal ka·giparang silaiko jakkala. Kam ka·giparang atti ruarangko jakkala. Indake Saitanba an·ching mandeko dakmajona gita dakmajoani silchidariko jakkala. Ua silchidariara mai an·ching niatna. An·ching poraie man·aha, togiaha aro tol·napaha. Saitan Adam aro Hobako togiaha aro tol·napaha. Ia Saitanni dakmajoni silchidaride tol·ani ong·a. Jekon lies ine agana, ua tol·aniko silchidari gita jakkalaha. Aro gittamgipara uni miksongani gnang. Saitanni purpose gnang dakmajoani. Maini gimin mandeko dakmajoa? Miksonganira, maina mande aro Isol baksa relationship ong·engachim. Nangrimengachim. Bakrimengachim. Saitanni miksonganira, maina Saitande Isol baksa bobil ong·ani gimin. An·tangni bobilming jean melienga, nangrimenga, ri·ruraenga, bakrimenga, uko chel·atna, uko ekatna, uamangko brangatna gisiko miksongani donga. Uni giminsa Isoloni chel·atna, Isoloniko ekatna, Isol baksa bobil ong·grikatna, Saitan mandeko kam ka·a. Uni giminsa jensalo Saitanni jontio, Saitanni ja·gao, dakmajoanio ga·akgipa manderang Saitanni kamna ka·sokbate Isol baksa bobil ong·skaenga. Saitanni sasono janggi tange Isolni sasonni kosako janggi tangska. Indake a·gilsakni manderang janggi tangenga. Maini gimin Saitanni an·tangni tarigimin strategy-ko jakkale Isolni manderangko dakmajoani gimin ong·a. Uni gimin Isolni manderang maming dakeba Saitanni bilko amna gita man·ja. Man·chongmotja, anga na·simangna aganenga. Bang·bata manderang agana, Saitanni bilko amna gita man·aia, altuaia ine agana. Altunaba donga, indiba an·ching niatchengna. Maike altua, aro mai dake altuja. Saitanko maikai amgen, aro Saitan an·chingko maikai amgen. An·ching niate nibo. Maina, Saitanba mandena batede bilakbata. Bilakbata, uni gimin mandeni bilchimangmangde maming saloba Saitanni bilko amjawa. Warachakna gita man·jawa. Uni gimin je manderangan Saitanko, Saitanni bilko amna gita nangnikengachim, aro uni sasonni ning·o janggi tangna sikjaengachim, an·ching Isolni bilko nanga. Isolni bilko nanga. Uni gimin an·ching bebe ra·giparangde Isolni bilchisa Saitankoba amenga. Uni gimin maming dakeba Isolo bebe ra·agri, Isolni bilgride, Gitel Jisuni bimungo pangchakgijade, maming saloba an·chingko dakmajoenggipa, an·chingko temptation ka·enggipa Saitanni bilko amjawa, warachakna gita man·jawa. Uni giminsa, an·ching pangnan Isolko nanga. Nang·ni neng·nikani somaio, nang·ni dukni somaio, nang·ni saknaani somaio, nang·ni kangal ong·ani somaio, nang·ni kratcha·ani somaio, pangnan an·ching Isolko nanga ine ia somaio anga aganna gita kusi ong·bea. Uni giminsa Saitanara mandeko dakmajona gita mingbri strategy-ko tariaha. Uni gimin ia mingbri strategy tarisa a·gilsakni manderangko, Isolni manderangko Saitanara an·tangni mande dakna gita kam ka·skaenga. Jedakode ia strategy-ko jakkale uno pangchakgisa Isolni manderangko an·tangni mande dakna gita, Isolni sasono janggi tanggiparangko an·tangni sasonni ning·o janggi tangaskana gita Saitanara an·chingko kam ka·enga. Uni gimin an·ching ia indakgipa dakmajoaniko ma·sinade an·ching pangnan Isolko nanga. Unosa Isolsa ia indakgipa Saitanni dakmajona gita tarigimin strategy-ko mesoke on·gen. Saitan maidake kam ka·enga, maina kam ka·enga, mai miksonganio Isolni manderangko dakmajoenga. Aro Saitanni dakmajoanio ga·akgipa manderang mai ong·gen, maiko chagronggen, maidakgipa gimaaniko man·gen. Ia indakgipa uianiko, indakgipa nikaniko, ma·sianiko Isol an·tangni nokkolrangna on·gen. Uni giminsa an·ching pangnan Isolko watgalna gita nangjawa. Na·a gam bang·begipa ong·naba donga. Na·a gisik matsambegipa ong·naba donga. Na·a poraskia man·gipa ong·naba donga. Na·a saksa politician ong·naba donga. Saksa na·a officer ong·naba donga. Indiba uko uibo. Isolni an·chingna on·a gisikgride maming saloba an·ching ia indakgipa obostarangko ma·sina gita man·jawa. Man·chongmotjawa. Uni gimin an·ching pangnan je kamkoba ka·bo, jeoba dongbo, pangnan Isol baksa ong·na gita nanga ine ia somaio anga aganna gita nangnikenga. Uni gimin ia somaio an·ching Isolni kattarangko knaaha. Anga gnigipa Saitanni strategy-ni giminde anga gnigipa video na·simangna tarigen, tariatgen aro na·simangna share ka·aniko dakgen. Indiba ia tamode anga ian skanggipa Saitanni an·chingko dakmajona tarigimin strategy-ni gimin mingsakosan na·simangna anga mingsa pangchakesan aganatenga. Ia kattarangko knasoengon an·ching sakantian Saitanni strategy-o, Saitanni jontio dakmajoanio an·ching ga·akenggiparang ong·a. Uni giminsa an·ching bebe ra·anio, Isol baksa re·ruraanio, Isol baksa nangrimanio, an·ching pilakan bilgrienga ine an·ching da·alode an·tangtangko uina gita man·a ine anga bebe ra·chongmota. Saitan Adam aro Hobako agana sichongmotjawa. Maina sigen na·simang siani pal, na·simangara batesa na·simangni mikron mikaugen, batesa na·simang seng·gen, uigen, gangrianiko uigen, chingrianiko uigen, aro na·simang bon·kamaode Isol gita chacha ong·gen. Ian indakgipa tolnapani, indakgipa togiani aiao inmanpilgipa ong·a. Chanchiate nibo, da·o ia Saitanni indakgipa tolaniko man·e, indakgipa Isol, Saitanni tolnapaniko ra·chake, da·alo a·gilsako an·ching janggi tanggiparangsa tol·ao janggi tangenga, tolnapaniko dakenga, jedakode an·tangna namgniko man·gen. Ia indakgipa tolanio janggi tanggipa mande, mamung saloba Isolni namnikaniko man·jawa, Isolni patianiko man·jawa. Aro nang·ni janggi tanganio, angni janggi tanganio, nokdangoba ong·bo, songsaloba ong·bo, jeoba janggi tangbo, na·a mamung saloba kusi ong·e tom·tome janggi tangna gita man·jawa. Uni giminsa pangnan an·ching Isolko nanga. Isol baksa an·ching pangnan re·rurae janggi tanggipa, Isolko bebe ra·anio bilrakgipa, watgalgijagipa, kimkim chadenggipa, Isolko rim·kingkinge janggi tanggipa, pangchake janggi tanggipa ong·na gita nanggen. Unosa an·chingni janggi tanganio, nang·ni janggi tanganio, angni janggi tanganio kusi ong·gipa, tom·tomgipa, patianiko man·e janggi tanggipa ong·na gita man·gen ine ia somai kan·dikgipa somaiko jakkale na·simangna Isolni kattarangko share ka·a. Ia kattarangko knasoenggipa sakantinan Isolni bang·a patiani dakchakani ong·atchina. Mitela.